Karai Kasang kaw na jahpu manu n jaw ra sha hkam la lu ai chyeju ni hpe, tinang hta hpunau ni tsin-yam tsindam hkrum hkra wa ai aten hta e, tinang a makau grup yin kaw karum hkintum na ginjang ni nga nga ahkying aten ladaw hta e, larau ladau rai na anhte gaw chyeju ginlen ai hkringmang kasa ni tai ra nga ga ai. Tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni yawng Hkristu hta ngwipyaw nga u ga. Dahpawt manap gaw chyeju ginlen ai hkringmang ni tai nga ga, ngu ai ga baw npu hta Karai Kasang mungga hpe anhte rau sha n-gun jawm la ga. Chyum laika hpe hti na re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 2, ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai rai nna, na a amying hpe galu kaba shangun ya na we ai, nang mung chyeju daju tai nga et. Chyum laika hta e shaman ai blessing ngu ai hpe ladat amyu myu hku htawng madun ai mali tsa lang n-ga rai nga ai re. Ndai blessing ngu ai gaw, Karai Kasang gaw shi a hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu, shi gaw kaning re ai Karai Kasang re ai ngu hpe shinggyim masha hpe madun ai lam re ai. Bai na shaman chyeju ngu ai gaw, shi galaw ai amu bungli hte shinggyim masha hpe shi matsun ai mungga ni yawng gaw shinggyim masha a matu shaman chyeju rai nga ai. Kasa Pawlu gaw shi hkum hta ju ai ju hpe e shaman chyeju hku shi n sawn la ai. Rai timung, de a matu akyu hpyi shaloi shi lu la ai mungga mahtai gaw, ndai ju gaw shi hte nawku hpung a matu chyeju lam re nga nna tsun ai re. Bai nna, Petru gaw Madu Yesu Hkristu wudang lam lum na hpe e chyeju hku n sawn la ai majaw, shi gaw shingdang yu sai re. Rai timung, gaja wa, Madu Yesu Hkristu a wudang lam gaw anhte yawng a matu htana htana asak chyeju wunli lu na lam re ai hpe anhte yawng hkam sha lu saga ai re. Gaja wa shaman chyeju ngu ai gaw, hkam la ai wa gaw bai ginlen na matu rai nga ai re. Rai jang she, chyeju hkam la ai ni gaw chyeju ginlen ai, chyeju ginlen ai hkringmang kasa tai lu na rai nga ai re. Ga Shagawp laika daw kaba 11 kaji 24 kaw na 25 hta, jaw kau timung sut su ai wa mung nga ai, n taw n tsang hkawng da timung, matsan hkrum ai wa mung nga ai, n daw n hta jaw ai wa gaw hpum wa na ra ai, ntsin jaw jaw bun ai wa gaw jaw bun ai bai hkrum na ra ai, nga nna tsun da ai. Abraham shi hpe Karai Kasang chyeju jaw ai, shi hkum nan chyeju daju tai ging ai rai timung, Abraham gaw shi a amu bungli a jaw e chyeju ginlen ai lam n re sha, manang wa a matu ginjang shabyin ai lam mung nga ai hku re. Shi gaw Karai Kasang tawn da ai Hkanan mung hta hku hku wa shaloi, Egutu mung de hprawng mat wa ai. Dai kaw shi masu magaw ai lam galaw ai. Abimelek hpe mung shi a madu jan Sara hpe kanau re ngu na masu ai lam hpe galaw ai. Karai Kasang shi hpe kasha jaw na re nga timung, mayam num Hagara kaw na kasha Ishmaela hpe la ai shaloi, dinghku kata hta n hkrum n ra lam byin ai re. Karai Kasang hpe kam ai myit shayawm nna, tinang a nyan marai atsam hte chyeju lu na lam shakut ai shaloi, dai gaw chyeju ginlen ai lam n byin ai sha, manang wa hpe ginjang shabyin ai lam sha byin ai re. Anhte yawng gaw shaman chyeju ra ai ni hkrai rai nga ai. Rai timung, shaman chyeju lu la sai wa gaw, chyeju ginlen ai, tinang a majaw e, tinang a hku ni hku dum nta masha ni, tinang a kanawn manang ni, uhpung uhpawng, yawng chyeju lu na lam hpe anhte gaw shabyin ging ai ni anhte rai nga ga ai. Anhte hka shi ni, hka nu ni hpe yu ga, hka shi hka gai ni yawng gaw hka nu kaw lui shang ai. Ndai hka nu gaw shi lu la ai hka shi hka gai ni kaw na hka ni hpe mahkawng nna, htaw panglai kaw du hkra, shi a prat jahtum panglai kaw yawng chyeju sa ginlen ai lam hpe mu lu ai. Rai timung, anhte myit yu ga, mungkan ga ntsa mying mat mat ai hka nu ni n nga ai. Dingyang ginlen jaw ai hka nu ni gaw, shi a amying shingteng hte prat tup grin nga lu nga ai. Rai timung, hkam la lu ai chyeju hpe n ginlen ai gaw hpa hte bung a ta nga yang gaw, numwam zawn re ai rai nga ai. Tinang kaw lu ai hka hpe bai n ginlen ai shaloi, dai shara gaw hka ing ai shara, dai kaw sa ai dusat shinggyim masha yawng hpe ginjang jaw ai shara tai wa ai re. Dai majaw, tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni, anhte gaw Karai Kasang a chyeju hpe ra ai ni rai ga ai. Rai timung, tinang a jaw e manang wa hpe chyeju shabyin ai, chyeju ginlen ai hkringmang kasa ni mung anhte tai ra nga ga ai re. Mahte laika daw kaba 10 kaji 8 hta e, jahpu n ya ai sha nanhte lu la na mu ai rai nna, jahpu n hpyi ai sha jaw ya mu, nga na matsun da nga ga ai re. Karai Kasang kaw na jahpu manu n jaw ra sha hkam la lu ai chyeju ni hpe, tinang hta hpunau ni tsin-yam tsindam hkrum hkra wa ai aten hta e, tinang a makau grup yin kaw karum hkintum na ginjang ni nga nga ahkying aten ladaw hta e, larau ladau rai na anhte gaw chyeju ginlen ai hkringmang kasa ni tai ra nga ga ai, ngu na mungga hte n-gun jaw dat lu nngai re. Chyeju kaba sai, ngwi pyaw nga u ga.